Iya. Ada yang cilegu dah. Eh, lihat, gondrong ya. Wih, luar biasa. Calonarang. Ada nak nyandén cang itu bin kuané makremasi nah. Eh, suksma, penabuh. Wih, ini malu Calonarang tepat waktu mulai jam 8. Sesuunan 5. Jam 12. Mara ngawit, wih, lengkap. WC misi dua, macet sih. Pang pat kanti WC. Bukan mara bangun, bukan mulai ini sesuunan, bin pules, bin bangun, bukan mulai sesuunan, bin pules. Tapi luar biasa semangat, rasa bakti semeton titiang wénten ring Sambiang luar biasa. Nija ngalih kéné guminé luwih. Parkir bedlong. Misi mendaki menék. Nak pidan mula ngalih Betara mula kéto sing cara jani di ajeng pura langsung ngrerén pidan nak parkir joh dija-dija alih purané kéto. Zaman jani kan zaman canggih, zaman mayang, pura pun bisa dalam genggaman. Magenah nawang Besakih, klik Mbah Google tepuk Besakih. Magenah nawang Kawitan, klik Mbah Google nawang Kawitan. Magenah nawang leluhur, klik, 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 mata peteng sing ngenot leluhur. Karena jadi campa-campa jelema. Magenah orang melajah kebatinan pelih agulikan, yén sing stres pasti buduh-buduhan tiang begitu. Hak keluarga stres. Ajak tangkil kerauhan ribuan, panaké kan nak kerauhan. Bapak! Jepit pintu. Zaman jani orang yang berpikir ngajak panaké jani ajak ke pura sing nyak. Kita kadung bunyi siapa di mana? Ke pura yuk. Pura mana, Pak? Pura Dalem. Kenapa harus Pura Dalem, Pak? Tangkil. Ada apa di sana gitu? Ada betara gitu. Sini juga ada betara di HP-nya adik gitu. Hayang betara jani ngalih Pura Dalem, tinggal ngalih Pura Dalem, klik langsung tepuk Pura Dalem. Sing perlu koné ke pura, Tuhan ada di mana-mana. Kéto koné. Tapi yén iraga idup di Bali, sing ada Tuhan di mana-mana, dija ja purané ditu kan ada betara, maka ditulah iraga diajarkan parek tangkil ring ajeng Ida Betara melalui proses puja wali ngaturang bakti sareng sami. Pang sing ilang budaya leluhuré. Ngajak panak ke Pura Dalem ipuan itu, ayo Pura Dalem paksa. Ke di Pura Dalem nepukin patung Rangda. Patung apa itu, Pak? Rangda. Kenapa dia nyelep? Lapar ya? Ya, memang Rangda begitu. Kenapa nyelip matanya, Pak? Mungkin dia lagi ada masalah. Oh, sama kayak bapak ya. Mungkin bapak kan sering nyelip, pasti ada masalah. Panak jani nak kéweh. Pelih ben ngorin, pelih kali ini. Beneh ben ngorin, korin karuan beneh tampi. Karena jelema jani sing ada cara bidan. Yén bidan jelema cenik ingat terus ada cenik-cenik bangun nasi bapak. A, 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 am. Amah sisan bungut iragané amah. Maka leboh. Cicing kéto masuk. Wut, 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 wih. Keduin. Boh. Kurenan kéto masih asal ngang sedang ngerok. Keduin bungut. Pasti boh. Minjem duit kurenan di jumahné jeg sai uyut doén. Jeg pasirep nika keduin kapak-kapak. Adané kuangan pes. Yén kanti kurenan jumah uyut, berarti pes iragané bakal aba ka pisaga. Kurenan jumah kapah maan pes padidi. Makanya sai-sailah ngecuhin bibih kurenan. Itu ciri tuh. Kurenan jangan nak uyut, uyut kan berarti pes maan kapah. Makanya stok pes bedik jelepang di kulkas itu anggon és. Sesep kapah-kapah. Mun jani nak kéweh, apa bin iki tiang ayah diki ngajak nyama, i tompél, i tompél, jelema mangku gedé. Mangku jelema macan. Nggih. Ibu saking napi paduan suara napi niki? Nggih. Paduan suara Dharma Wanita Persatuan. Wih, nggih, kinyuk-kinyuk nggih, yo. Main karet koné pakpak. Ban montor di pakpak. Sing keluar. Ini bibir ngoyong, ini aja sesek ini kan. Sambilan yang nawang. Bel? Ayo, Bel. Ada, Bang. Ring penabuh sanggar apa? Ayo. Ayo, ayo, ayo. Apa ya? Griya Anyar. Griya artinya rumah, anyar artinya baru, rumah baru. Nah, begitulah. Griya Anyar, weh, hebat. Gianyar. Nih, ring Segong Gianyar. Galah dan waktu kami persilakan untuk nabuh pependetan. Siap makan juga. Tap, tapang, tap, tapang, pan, juga. Asik. Wah. Untung. Lo ketuan, nak bisa kerauhan ya nak. Iya! Aman tompel. Iya! Aman tukang sound system, eh. Jeneng ci bo jelék, bin munyin cang liak ye. Bo jelék, idup, bin. Bener beliak sing mani mai, serem jeneng ci keliak, eh. Liak sané wénten ring Giri Sambiang. Liak sané wénten ring Seguan. Ring bank. Ring. Cén bank, cén. Dija bank é? Ditu. Tuh. Liak dia ada di bank. Digigit. Pena pandai lagi. Mana itu? Lah, ya, apa sakit tuh? Di bank digigit, di Gianyar, di Pasalem, di Seronggo, Abian Basi, dan sekitarnya. Marilah kita jaga persatuan dan kesatuan. Mudah-mudahan. Sing orang Cimahi liak. Eh, nyaman sih liak. Laju-maju masih gumi kéné, gumi tenget. Kadén ci alun ada di liak, kadén ci yan sing ada liak, kadén ci tenget gumi Bali é. Selalu liak tuh difitnah, oh. Fitnah liak é. Dadong cang besuun burung liak. Ini semua tuh. Frustasi. Iya, oke. Murid sing ada main SPP. Malah murid 28 pidan sekolah Covid. Hah? Begitu Covid menurun muridnya aja 14 ya. Sing nyidang ngaji tatap muka daring. Uli gitu anu. Uli di kamar ada orang, "Ayo sisi-sisi semua nengkleng." Semua membagikan link Zoom gitu. Ngeliat uli di kamar ada sing kesetel jadi. Terus ada? Nengkleng, nyelier, seledet, pong, angkat, nyelep, layah nyelep. Sing nu ngamah templek. Padahal ini Jawa kawan bagian ini. Oke. Gumi Sampiang, ini sing ngawang Gumi Sampiang. Sampiang. Dija tingalin dini ke Calonarang spektakuler, mabate misi banjar-banjaran, mula seken ajak banjar liuné. Ada anu banjar-banjaran tuh. Aruan liuné, dija tingalin nak lu makumis dini. Tuh. Oh, udah beli-beli tuh. Oh, kali ini makumis. Ada pakaian dokter. Ini masalah bapak di balé ini sama ada keluarga ini ya pokoknya. Iya, Pak Gembar itu. Sing ada keluarganya teko. Asal nepuk cang balik ini, balik dangin cuma cang ada. Mulai balik dangin ada nih. Lo rumahnya ada mati gara-gara minum kéné, minum apa dan Baygon. Mana gitu kan? Mati kan di rumah sakit aja mati, begitu aja mulai keluarganya mulai kondangan. Oh. Yang bersih di balik dangin, di balik teko layone. Seluk kolong mudik bakatnya. Berarti kan hidup yo sakti di mana? Si kolong balik dangin. Kamu cicing ini. Ngoto tuh udah gembel nih. Makanya ada balik dangin, balik dangin ini alat Semangén. Semangén. Ada orang semua angin nih, betongos mayat tanggal tuh wanyi. Oh, Semangén ada nih. Ini Semangén, tanggal semua angin gitu orang. Oh, berarti itu tongos semua nih. Iya, makanya nang liak perlu sih ya, dadong sih bener, ada daring uli jumah ya nang liak. Memang bisa. Makanya sih belajar liak saya perlu nunggu jam anjing liak, ngalih ke seto sing perlu jumah. Waduh. Mun sing ke seto berarti di betara di seto sing lagain ini dong. Kan menutup lapangan pekerjaan dong. Eh, ada mikro, ada makro. Mikro, yang juk tawang cang mikober, migacoan, micet, tawang cang. Micet tuh. Apa tuh cang sing nawang? Tuh, nih, gening-geningan ya, panak cang. Badannya besar, nih, gitu. Tangannya kecil. Kalau mengaum, yang lain pasti kabur. Durek, durek, durek. Eh, ini cicing, direk, direk. Durek tuh gondong, bojok. Gondong tuh jajo. Bener sih, Bang. Gondong tuh nak terhormat. Iya. Bisa ada gondong apa nak bisa bapak belum? Lu tuh pelindung. Bukan pelindung, makanya lindung cang harus gondong. Itu bapak belum ya. Oh. Mak, apa gedé yang mulai? Mak, kalau gitu belajar bagi yang kalian nasi belum nak ke anu ke. Mun di jemur ya. Di jumah kita ada benar pendukung sekarang ada benar semua. Kia apa ada pohon. Pohon. Di tengah-tengah si ngoyong, yang dot si tadi apa? Ada lo jadi bojok. Jadi bojok. Alih kejang kio. Oh, alih, alih kejang kio ni di yang ngoyong, alih gitu. Cita man. Maksud saya rahina kejang kio, pemapakan kejang kio alih. Ini pemapak apa? Hari Kemis nih. Sebelum. Oh, yang kalau hari Kemis nih. Oh, yang kejang kio ni hari Jumat, hari Rabu dah kejang kio ni. Adi ruwet di Cina. Alih ke pokoknya. Nah, pokoknya pemapak kejang kio. Ben mani ni kejang kio. Jani nih. Oh, jani. Ben mani kan? Purnama. Berarti sing. Ben mani sing ada cang ben mani. Oh, misalnya mani kejang kliwon. Purnama mani dia jani dia. Pidan purnama. Nih. Ini minjap nih semang. Dia lagi semang. Bujang kuda nih. Nih buah kali cing limo paling dari limo. Tawang ci ukuran né madan semeng, eh? Apa? Yén Indonesia semeng to jam 12 lewat bedik, terus semeng to. Yén Bali to yén sing jam 6 sing semeng adané. Apa adané? Karena liu nak belih ngalih hari. Apa adané né? Né jani né. Apa? Das lemah. Mula das lemah. Jadi tondén lemah, dina wajah kalau adané das lemah, tondén lemah. Semeng adané. Sing semeng. Semeng to semu ngremeng saru. Au. Nyak to. Ngawang. Mangkana kéto ngalih tengah anu. Di antara Dukun Karang ajak. Dukun Karang ajak ané madan Bon. Bon. Sangkala Dukun Karang, nah, sikut satak di Bali, Dukun Karang jak Bon pasti paling madep, Bang. Alih tongos di tengah-tengah. Begitu. Yén dot ci dadi bojog, celek kan jadi ban busung, majeng kelod, ci kéné nunas, kéné nunas, gitu ya. Dijit lah, Bang. Di song ni, cicing. Song ni, celek, ya, gitu, gitu. Sing bojog jadi kain-kain ci bayu. Ini celek di. Misan tange sing kanti nyelekang di song ni, mara celepang dini kan, becelek bojog, ya. Inggih. Misi sidem busung. Don aja ni sidem busung biasa celek ni, senep. Nyongkok celek kelod, yén dot ci dadi bojog, kénwan liman ci. Oh, liman iki kepat. Ini kebat, ah. Sing, dek kénwan, kebat, ah. Oh, kebat nih. Aduh, nih. Sing jempol. Nih. Aduh, man ginjal tabuhan nih, man, ci. Ini nak bidan, nak liman cangé, nak luung-luung, begitu. Kan tukang gigi nyuh, kayang lima mah celep katanya. Moni sisa apa ki moni? Sing jadi luung lima sih dah. Lawang nih, bicain Betara nih, tampi limang bungut. Ada bungut di sisi mana? Bungut mula di sisi, ada bungut di tengah ini sih mah. Gedung bungut sih. Oh, bungut di sisi. Au. Tuh ganti pules udah apa ke tengah bungut di sisi nak ya. Ya. Cicing. Gedé ini, gedé. Oh, berarti kenyang lima nih. Kenyang lima yang dia ada tonggo kene yang lah. Malah pinjam, malah pinjam. Malah lo. Jadi lah mau meluk bangun toko. Cicing, ini kan. Cicing tuh. Agak aroma celep bojog mati. Ini kok pelajaran, pelajaran ngeliat tong dawang. Bungut cing itu ditimpal, sing ngeliat. Ya mau sing nawang, yang lihat kenapa ngeliat yang belek? Pang idang mading ngane madan kena, ane bengu pang dadi mi, mi cang ngedot bengu, yang belek pun dia ada sih berarti orang ngeliat sih, pang mi jadi ada terus terus. Ni pegang. Sama pamit nah. Tadi kena. Sepet saja. Sing idang sama dengan kanti ni. Aroman tuh. Iya tuh belajar lihat tuh badai lalu. Bon tuh ci terus sepit yang bedah. Untung aja ngeliat bating. Meklon. Meklon kene. Yén dot ci dadi bojog, munyi koék, boy. Oke. Bojog. Kak camar kelor bareng di pohon. Hah? Ternyata asmané kumat. Oh, di mana dari bojog? Di bojog. Yén dot ci dadi cilik, gemal lima aji. Blak, kene. Celok busung dikit, Ki. Itu cing rok, cang rok, rok, rok. Jeleng tambah tuh ya. Oh, ngerok. Angkel di ranung, dia ngeranung sing ngerok. Itu bunyi ranung. Kenapa gitu? Kenapa bocah sing nawang cara takon ya, Cing? Karena rangda mungkin yang mangilu aliran punk, gitu. Jadi gitu? Kan misi jangar pon. Wow. Wow. Milu, milu. Sing kéto demen né bantara raga pemahaman raga di Bali, kenapa rangda itu mesti? Karena to aksara pangundangan. Mungkin gitu. Iya, aksara pangundangan apa kan, Cing? Pangundang. Angkala gandén nanang aja ngundang. Yuk, hidup apa dari kipas angin ngundang ya. Ngundang ya. Setrum. Lo rumah cangé tiap hari ngundang. Ingat. Oh, berarti liak sekan dong. Setruk. Ngerodok bu. Ngerodok bu, dia pas aja. Bek buahnya mati dah. Ayo hidup sih. Hidup. Malah yang nganter ke rumah sakit mati. Makanya gitu. Bah, aksara pangundang, makanya nang ngerangno itu dobo aksara pangundang. Singaraja. Apa Singaraja? Kuang Singaraja. Kéto pun adané melajah ya. Kéwala jani liu liak fitnah. Oh, gitu. Angkala jani né sebenarnya liak to ilmu né bagus sawanci. Angkala di Bali to nang ngejang di lontar to tengah-tengah jango. Jina duuré ané madan pelajaran. Usada. Usada. Misi pangiwa bejina. Yén pun nak pangiwa jarang yang melajahin, padahal pangiwa to ngomong penengen. Oh, maksudnya? Di penengen misiné ditu melajahin ané madan luung. Pangiwa to sesungguhnya sing ada jelék, ané jelék to kéngkén, ané ngaba. Padahal cara dia, yén dia belih mancing ngaba kéngkén. Bisa mati anak, yén bener mancing ngaba, dadi yang mau ngelas empuk. Oh, gitu. Au, yén liak kéto bahasa labo kisi kena ngomong iri ati, bahasa ané gedeg dogén, ngelah dendam, jeg dadi ané madan penestian. Oh, berarti sing ada liak. Di Ubud aku kelod kan? Di Campuan to. Itu mana di penestian, di Penestan to bojog. Ada bojog itu. Pakai lantang, nah kan itu. Penestan, to penestan, né penestian, desti, anu, anu, anu. Persis lu lihat sih. Oh, masalah itu. Dadong kan nak manu lu ngeliat jumah bidan. Main kan? Alih antara Tukun Karang. Tuh, bo, alih Tukun Karang, alih pon tengah-tengah, gimana? Tengah-tengah, oh. Alih nama dan mau mapak kajang kilon. Mapak kajang kilon. Udah lemah di ngacang. Berarti dari cicing kadang gitu. Dari cicing, gulung di semer. Di tengah-tengah nak semer itu nyongkok kena. Wah! Langsung kena baru kengket dong. Eh, bungut sih. Tidak ada dadong bisa malah help me, help me. Mana dong nak turis? Turis ini. Bok ni putih. Biasa maksudnya. Nah, mula dua, nah, uban, nah, kalau saya, nah, dua, nah, nah, ci bangga ulin ci sén saya. Iya. Nah, nah, ci. Saya, nah, nah. Si saya. Ulin ci ngepel, nah, nah, ci. Eh, iya, nah, dua, dua, ulin ngepel, pekerjaan rumah, dia, nah, dua, uyung ci saja, sing, ya. Ulin ci nyampan. Ulin nyampan, pekerjaan rumah, dadi, dia duyo-duyo, bau. Sing saya, nah, nah. Ini, ci, ya. Nah, nah, jangan ngubiang, sing, bang. Mau dia, kan, ini? Linggih dini, nang, gitu. Ulin ci, jadi? Kemulan. Masa sih, kan? Nah, nah, mati. Eh, itu kan, eh? Covid. Ini bisa mati? Covid, bisa mangkian tuh. Eh, bener Covid ini, kan? Aja ke rumah sakit bidan. Hah? Tahun 2020 aku sedang serem Covid ini. Hah? Aja ke rumah sakit karena yang asma kan. Bener gitu? Itu ke di rumah sakit, sing periksa ya dokter, astronot periksa. Jadi astronot? Ane mau brongkos kukut tuh. Oh, ada pakaian SKPD. SKPD, APD, not. Apa APD? Eh, swab dulu, swab. Gitu. Apa itu swab? Eh, dia ini cunguh gitu. Celak, song cunguh nanang kan. Oh? Juan nang mau nyelak. Juan kate ni lanang to. 30 senti lanang. Oleh song cunguh mencelak kayak song bit keras. Begitu takonin yang, "Bagaimana, Pak, hasilnya?" "Besok baru ada hasil, paling lambat 2 hari lagi." Oh. Ah, mulih, mulih, nang ajak cang mulih nang ke rumah, bang cang minum langsung bah. Oh, bang sare? Mati. Mati? Beliau oleh dua so, bola das itu ngapenan, oh? Sak petang ni jam 5.30 sore, bom linggih di kemudian. Oh, karena di Tabanan kan lanus, semua lanus. Petang bom linggih. Bom linggih. Mana gitu? Bin mani ni teka, tukang ngelak nyawan. Astronot tuh orangnya. Astronot tuh. Rumahnya Pak Cateng mana? Di sana, samping warung itu. Oh? Cang, di muka. Yeh, Pak Sengap. Ngejang saking dinas kesehatan. Ah. Nggih, nggih, mriki, mriki. Gitu, jelek di macan. Ah. Dan tapi, Pak, yang maksud surat untuk Bapak ini ke. Ah. Buka, buka, masih ten dados, Pak. Gitu. Mana gitu? Di agak jauh dikit. Jauh, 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 jauh. Oh, bapaknya wénten gitu. Dika di Merajan, Pak. Wah. Sing mungkin sih nang aja mati. Masih ada mau takon anaknya hidup apa mati? Gitu. Kan orang mati. Bapaknya wénten, dika di Merajan, Pak. Buka di dina tapi 30 menit belum. Ini mau takon, Pak Sengap, tadi suwe Bapak dika? Lumayan, Pak. Masih tawang pimpinan kadén nu mitis, masih tawang kan lumayan. Begitu kini petugasnya, dados yang mereka gitu. Oh, dados, gitu. Dados, yang, Bapak, ampunang, Pak. Agak jauh dikit. Ah. Oh, nggih, nggih, jauh apa? Menika nika pintu Merajan tiangé, nika, nika. Oh, niki, oh, nika, nika kamar tidur tiangé nika. Nika, tong mencelep dia ngomong, kipak-kipak di tengah. Bapak ini dia nika, nika, meduran nika, kata. Mau ini dia? Nongok ini, sampun ten kari bapak, kari kok nika dak sini nih kari. Oh, nggih, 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 ampura, Pak. Ngapa apa, Pak? Kagak, Bang. Hah? Bersurat niki, mungkin kan bapaknya Covid. Mestinya harus isolasi, langsung cang kebon. Kemudian? Mak kresek, tekep cang kemulan. Tapi kemulan tekep, Cing. Ini nanang cang nu di dak sini, nu kecok. Nu tak ada kebenaran dengan Covid minum. Yang onyok, yang kabel isolasi cang, onyok pasien Covid. Eh, lemah lengeh ji. Angkala kéto cero nyayang nak dua, jani di bos ino nak dua ji kéngkén ji ngomong. Makanya raga sayang, kenapa raga harus sayang dengan nak dua? Kenapa? Karena nak dua tu kéweh hidup deh, angkala lelima tugas nak dua. Mat. Iya, kadang di alun dadi nak dua. Oh, gitu. Eh, lelima tugas habis ada ucapan sama metuakan. Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Dija nak Bali melahirkan? Di rumah sakit. Panak ci di rumah sakit lahir? Di rumah sakit, bidan, puskesmas. Panak cang di bandara lahir. Di bandara? Ajak cang ke rumah sakit, bidan begitu periksa ya, perawat, "Tunggu sebentar di luar nggih." Takonin cang dokter. "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Udah ketuban, lalu malam melahirkan. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh nyom, getih, hari-hari. Oh, gitu. Tuh, apa tuh? Ada telu tuh. Iya. Getih, banyak, ya. Banyak. Banyak jam sapa orang. Oh, gitu. Beci getih, jangan jadi sing bisa. Banyak. Yéh nyom, getih, hari-hari, papat. Papat tuh. Papat nih, nyamo nih, angkala yang seroné masuk ke awak ji, ada nih imo kair, imo kair, ijel air, islabir. Yén bo di awak ada Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Bo ci mati, idel ci di peduan atau di pemban, menik melesat, dadi ané madan Sang Jagor Manik, Sang ané Suratmo, Sang Daud Pato, Sang Boro Wikramo. Kenal ci ya itu? Sing. Di apa ci? Itu orang. Makanya gitu. Oh, gitu. Tuh, madan Sang Ametuaken. Nomor dua, pada kujang sang maweh bina jana. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minuman yang sehat terhadap anak. Pang sing lekad panak kutang di bad-bad, lekad panak kutang di tong sampah, lekad panak kutang di madan WC. Apa karena gitu? Tadi gitu. Liu nak sing nawang. Apa karena? Proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya ingat? Dija gaé si malu ditu penyakit. Yén demen ngaé di bad-bad. Di bad-bad nyakit. Yén demen ngaé di WC. Bukan SMA, bukan SMP, di WC ngaé, di WC nyakit. Yén demen ngaé di tukadé. Di tukadé nyakit. Demen ngaé di danu, di danu nyakit. Jadi danu sing idang, yén dalem. Idang. Itu idang. Danu tempe. Apa yang itu? Biasa idang. Balik B itu. B apa? Ada akuarium. B, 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 kita. Apa kan, Mas? Lele kan isinya jenggot. Makanya tuh. Nomor dua, nomor telu. Nomor telu ada ucapan sang maupadyaya. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan pendidikan terhadap anak. Pang sing awakné gedé, otakné nol. Karena zaman jani belian pola anak-anak yang tidak nak tamat sekolah diciptakan untuk terdidik. Iya, jadi? Yang jadi nak tamat sekolah diciptakan untuk pintar. Patuh. Belian anak. Patuh. Ané terdidik, bo pasti pintar, ané pintar belum tentu terdidik. Angkala jadi étika kurang. Maksudnya? Nah, ini jadi kadén cindung benar nasi. Pakai tambah, oh. Oh, bidana duang piring sama nasi jadi 4 giga sama pakai. Makanya boleh pules sing nyak. Masa? Aduh, mana di jam 11 tuh kadang kalau orang jam deh pules apa deh mani ci masuk. Bapak ini nyenye sekali. Kita piye ngomong, kadang bahasanya jam macam sahabat. Pules, eh, gitu, gitu dia. Sing dadi gitu. Wih, gitu. Jangan di 12 tahun umur panak cang langsung pules dan gitu. Wih, gitu. Cang halus udah panak. Inggih. Deh, belajar, udah pules. Halo, gitu. Halo, coba orang deh, pules gitu. Terus sampi panaknya. Tadi terus sampi? Méméné pidan hepatitis, kan melahirkan panak pertama, terus dadi nyonyonin. Hah? Ini dokter Sumantri, kasih susu saja, gitu. Paling yang ke supermarket sing ada susu saja. Susu bendera ada, susu bengko. Eh, maksudnya susu gen. Susu gen sing ada, Prenagen ada. Susu gen sing ada. Maksudnya susu. Susu apa don, Ji? Oh, iya, sing kocok sing didot ini dah. Bang panak baru susu dot. Nah. Begitu, Pak. Minum susu aja, nggak ada susu aja. Ini susu apa aja kena cimli gitu aja, dokter. Ya, ya, susu ini yang paling mudah. Susu apa, Bang? Awak susu sampi. Mana gitu? Boleh jadi itu terus sampi mana? Terus sampi ini? Aja ngomong deh, manus malu. Terus sampi. Iya, boleh. Nah, coba nyén pelih bungut panahé mungkin pelih. Sing ci pelih meliang kok. Di cang. Yé, cang berapa nih, Ci? Yang bubur, ané madan bubur bayi untuk nyén. Untuk bayi. Man yang bubur ayam? Untuk cang. Tadi amah, Ci. Seduk rasanya. Oh, untuk iya. Masalahnya? Saya udah mau nambah takon bener-bener. Mau susu sampi untuk sampi gitu. Au. Tuh, yang ada di peken sih sampi kalau belanja. Ya, susu manusia, manusia, ci menyonyo dah, angkala ci bidan menyonyo sampai umur 2 tahun tetap menyonyo dah. Ci sampai umur kuda menyonyo? 2 tahun besuut. Jangan sampai jani nu menyonyo. Eh, jago ini lah, jiwa berdua udah gitu menyonyo. Nenu. Maksud cangé. Nah, mimik nyonyo aja. Tuh, ané ketiga. Tuh, ané madan ketiga, kalau empat. Sang mangupat ya, ya. Nomor 4 ada ucapan sang anyang askara. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan upacara terhadap anak. Nah, kalau di Basang ada upacara magedong-gedongan. Cara busan mati. Mati. Ini kabenan. Kabenan. Oh, harus kabenan. Nah, kalau magedong-gedongan, lekat ada upacara mendapatan, ada upacara macolongan. Colong. Kemudian ada macolongan. Iya. Karena pada diri masing-masing manusia memiliki sifat memaling yang salah satunya disebut bajang colong. Colong. Hau. Mana ngaé maling? Hau. Sing depak ukul banyak. Sing ada nang anu, makanya mau maling galah itu kan tongos. Begitu. Nomor 5 ada ucapan sang matulung urip ri kalaning baya. Apa tuh? Tugas orang tua adalah merasakan bahagia dan sakitnya anak. Nah, kalau nak zaman pidan melahirkan panak, menggantung bok AKT. Iya, jani. Iya, jani nak melahirkan panak, menggantung sertifikat alemar. Maksudnya? Nah, iya tentuang kuasa jadi manusia bicara betara. Maksudnya? Nah, sakti nang iya ke betara. Nah, iya tentuang Pak Dokter, saya ingin anak saya lahir jam 11, tanggal 11, bulan 11, tahun 2011. Mani lekat panakné adané I Wayan Solas. Panak cangé begitu bidan mbok cang di Sengguan, udah cang bantu melahirkan dia pas bidan. Hah? Lahiran nih pas jam 11, bulan 11, tanggal 11, tahun 2011, jadi lekat panak cangé adané antik. Iya. I Wayan Eka Dasa Petoking Buana. Serem itu kayak ada. Nah, beda-beda tipis. Nah, zaman bidan alu-alu kayak ada. Iya. Kalau panak bapak dan nyén kejar, kejir, kejur, kejor. Kelentang, kelending, kelendung, kelendong. Kutak, katik, kotek, kat. Lagi masih ngomongin luwung nih. Apa tuh? Apa orang jor-jor? Kutak, katik, kotek. Hah? Katak. Oh, kataknya. Padahal gitu, ya, dari zaman jadi kan lantang-lantang. Lantang sudah dan umai lantang sana dan nih. Nyén. I Putu Indira Nata Prawira Ningrat Ningsih Linggih Kusuma Dewi Harum Wangi sepanjang hari. Ini, oke, ini jangan wacana. Ini aja ke banyak singkat. Ini. Tuin. Oh, Tuin kan, eh? Oh. Mé bapak nih. Pak Tuin. Mau mémé nih? Mék Tuin. Mana dong nih? Dong Tuin. Mé kak nih? Kak Tuin. Masalahnya apa? Kak Putuin. Bu, ya Tuin sih misi Putu, Ben. Kak. Kak Tuin. Atau nyé dong si Kak Tuin orang nyuruh. Mau cimilu orang. Angkala gitu, angkala cara jani ci panawan. Nggih. Kéngkén raga ada dini madan di Gunung Kawi. Di jone? Gunung Kawi. Oh, di Sampiang. Ceritane jadi bojog. Oh, ceritane jadi bojog, si bojog kan yo. Cerita. Oh, ceritane di Gunung Ada Kawi. Di Gunung Kawi ngiring minakadi sebuah margan bendesa ane madan Mergo Jaya. Mergo Jaya. Hau. Oh, jadi ngiring bendesa. Makanya jadi tangkil. Nya. Mana anjing? Oh, mana ada di bendesa? Gila. Nah. Ye, dini mau kemit. Ini.